nei Sapati. Amu ia I lantou uma o e matatau I a ioma. O e savavali I o nala. A wae te ai me ngalue ai o lima. E ia te oe le manuia. E ia te oe foi le lelei. E a vea lawa mape o le vine fua te le mai to tonu o lo fane. O lau whanau e pei o tamai o libe. E vangavangai a lau lau ai. Whauta. E whapea o na manuia o le tangata e matau I a ioma. E whaamanuia mai ova I a te oe mai siona. O na eilo atu lea o le manuia o Yerusalema. I aso uma o lou o langa. O le manuia o le tangata e matau I a ioma. Mai ei lo tari Tonuga, ua moni ma whamaoni upo le fiongo pa ia ne atua po sa a fia pinga le Fai-Salamo o tavi. A wao I tātou o tangata, po o le ekalesia le atua, o e mata tau I ante ia, masava vali I ona lavanga. O na fia leo le nganga, e a velo leo, e whai mafofonga ma moli o lana au ona. Le susunga I le taitai mta ngā ruenga I a pasta Uluao Misa Mataia. O leo le atu lai, mo le ao o ina o le sona I le nei tae ao. Ai maise o lana au ona I a pasta Pauu Tonuga. I le au Faapitoa po le launga I le nei Sapati. E mumoli atu ai, ma matu ai le au whatalofa. I le mamalu whamata e fio le ngānuenga. Sa motu to tasi le lalolangi atoa. O te fia o te whatalo whatu. I lau susunga I le taitai au au. Sili anga o le ngānuenga. I le lalolangi. Pasta ala I moana wili papu. Le whaletua po le tinao le ngānuenga I antiana. Ai maise o le nofu anu. Atalo fatu ma le anganga fia. Pa malole ono sai. Pa malole matau I le atua malona fina ngano. Pa malo lofa I le atua. O le upu moni. E leo se tala e tauane ai. Lo o ulua tula I mai. O ulua lama o taitai. Na tofi mai le langi. E le atua. E taita ina lana ngānuenga. Aso fitu sa motu to tasi le lalolangi. O la mātou tatalo, a lofa le atua, I au o manu mea uma, e ala I lona whātasi mai. Whātalo whātu I a saha o le tana le lei, I le sule sunga I le Failauto si ao, I a pasta pari I a feta maspa. Le whaletua, ai maise o le non fuano. E le ngata I lea, o le teu o loa I a pasta ui tualangi ata tanuasa. Le whaletua man no fuano. O folo fatu. Pamalo le ono sai. Pamalo tau. I le fe au ma le ngā nuenga le atu. O te fia whatalo fatu foi. I pou whaia. O le ekalesia. A le atua I le lalolangi atoa. I le sui sunga. I taitai mata ngā nuenga I fia. Whale tua ma ai. Whatalo fatu foi. I le au a pasta. O whawhia ngainga, a o matie mai, mauto wai. Via le atua. Whātaru whatu ma le anganga fia. Whawhtai le anga lei o le atua, o lea ua sopolo o tō soifua. Whātaru whatu, I le tamā whautua o le ngā ruenga o ao I a sauaina. O whalofa atu foi, whātaru whatu. Tamā malo manu malo I a pasta polota I vau valele te. Ai maise o whaletua malo manu malo. Whaletua le au whai ngā ruenga ua momoe mai tia sā. Whātaru whatu ma le angang fia. Wha malo le ono sai. Wha malo tari tinga. Whātaru whatu foi. Taitai toe ino ma tā ngā ruenga I fia. Le vasenga I toe ina. Tai tia kono I vaenga I lua, I a li I matamaitai.
o folo fatu i le nei tae au. Ia iai le whamanuianga le atua e ala i o outou tiu te whai. Ma le wala au maungalunga le atua i lo o tau soifua. Patalo fatu, i ta māma tina mātutua, au sina ma le tau toto. Le au talavou i tama mateni, whapea outou walo mā tātou whanau. Ia ele ngata i le Faapitoa le Faafeiloaiga, i se uso a Samoa, o loo fia e sa ili i le atua, i lunga o penga te whailangi, ia whamanuia le atua i lau whaafofonga tāpua i mai. Talo fo'i ma whātalo fatu i le Fai-Lesona, ia e maise fo'i o le Failaunga i le nei taeo. Pasta Uluao Misa Mataia, ai maise o pasta sue malo Pauu. A lofangia e le atua lo Uluao Faina. Ia ua manu mea uma, ia lele malia le ti a le atua e ala i lana afiongo paia. Ai aina senga, SAUNIGA mo le whamoe i le langi ma le ola e whamamau. Ia fo'i pea i ante ia lona viinga. Nei, se ia o i le whamamau, e whamamau lama. Faafeitai. O te talitonu, ua uma na Faafeiloai atu le PAIA maualunga o le kalesia. E le sunga i le aoao, ia Tufimanaia Faleauto. O le Faafeiloaiga le le mamalu, o le aofia ma le tatu e kalesia ao i le nei tae au matagofia o le Sapati o le atua. Mai lava si o tatu te itai ao Pastor Willi ma le ainga. Ia se ia o lava i tue fia o le au ma le ngaluenga le atua. Suafa manu malo Yesu ke riso o te tue fia e whaapea tuai. Ta lofa lava le kalesia pe lea le atua. Au le fia ngai tātou ma le tātou le sona. O te vala au lia le au fai pese. E fonga ina le vi inga Faapitoa o le SAUNIGA o le AOGA.
Ia te Tonuga, ua saunia, inga matangofie mawhai on te tala inai, lau whaafonga ma le tātou whaalongolongo. E ala i le au Faapitoa le nei Sapati le au sa, wala wina le au fia le au whaia le tātou te talo. Lo mātou tamae o i le langi, o le vi inga i lau a fio i le nei Sapati. E wha maualunga ina lava lea i lau a fio. A wai ao na wha ne ina, e ao lava o na wha maualunga ina. O lou lava vi inga wai matango fie lau a fio malo alofa. Wha tele lo wanga le lei. Ua mātou iai le nei tai au fau o lou Sapati PAIA. Mala mātou te talo ma le nganga whaafitai lua lofa. Na e tai matausi ai le soifua o lou nuu mai ta whaefia. Se ia o lava i tue fio lau ngā luenga. Whaafitai tele lo wanga li lei. Ao le talo ma le manaonga Faapitoa e ala i lau a fionga o le a mātou whaalongolongo ai. Anganga sae, ia whapeona pa i mai i le whaafofonga alo nuu ma le mātou whaalongolongo. Ai maise o lau auna mo le whaaleoina. Ia vea ai o se a upenga i au a ao e ala mai ai lo fina ngalo. Ia vi ia i lava lau a fio lo mātou atua o la mātou te talo lea. Io mātou se semani o mātou leanga a lofa wha maa ngalo i mātou. I lau suafa pele Yesu ke riso ua ole ma te talo tuai nei. Amen. O le mau autu o le tātou le sona o le neitai ao e maua mai lea. I le mua Peteru o lona mata au petolu a o lona foi upeiva. Lau Faitauina. Aua le tau yatu le leanga i le leanga. Po o e anga tele mai i le anga tele atu. Ai au tau whamanui atu. Ina wailoa o le mele nei na valawina ai au tau. Ina ia maua e au tau le manuia. O le tusi le apostolo o Peteru. Na ia tusi atuai e le ngata i ta ngata iutaia. Ao asia i titi o lo iai. O nu ese ua mawhai o na ia tusi ai o le nei tusi. Ma vea o se whaamanianga. E le ngata i ia o na poi le kalesia. Ai iai le Tonuga o se whaamanianga fo le nā le ainga pe leo le atua. I lau whaafofonga ma le tātou whaalongolongo. Whai mai le whamtalanga le apostolo. Aua le tau yatu le leanga i le leanga. O e anga tele mai i le anga tele atu. Ai au tau whamanui atu. Ina wailoa le mele nei. Na walawina ai au tau. Ina ia maua e au tau. Le manuia. Whautuina leo le sona i le nei Sapati. SISDAC. Ia e sila fia lo walawina mai le atua. Ia e manuia. Ia e sila fia ina lo walawina mai le atua. Ia e manuia. Le whamtala le apostolo o Peteru le mua Peteru mua whai upe wha. Le manuia i le ngata o le manuia a o tātou iai le olanga nei. Ai sili le manuia whai mai ia iu i le tofi e le pala. E le aise le anga o iai. E le mamae lava o lo o teu le langi mo i tātou. O lo tofi lea le kalesia. O lo tofi le manuia. Le whai mai ai le apostolo. Aua le tau i masui. A ia wha manuia atu. Mau tātou i loa masila fia. O le mea le nei na vala wina i tātou. E le atua. Ia tātou manuia. Le manuia au iai le olanga nei. E te manuia mai manuia o le atua. A e sili le manuia ua teu le langi. Le ala lea o lo tofi lea le ainga pe leo le atua. O le tofi au le ainga o le atua ma le nu o le atua. O le manuia. Le tioa mana o le atua e tau lona nuu au tā whea i Papulania. Ma wha leo atu e Jeremia. Tau atu i lo nuu. Awa o au nei, wa o iloa manatu, wa o manatu ai a te utou. O manatu i le manuia e leo le malaia.
o lo fetalai mai ai ova. E foaina atu ia te outou, le unga e iai le faa moe moe. O lo manatu mai le atua le kalesia, ia te oe mau, i le manuia. Ia iai ia te oe le unga e iai le faa moe moe. Lea le faa moe moe, o le manuia. E le ngate te manuia i le olanga nei. Ai sili manuia fai mai, o le manuia e le pala, o lo teu i le langi mo oe. Le ala le kalesia, i le mauna au tuai le fe au. Aua, le mau lo taimi, e te to i lalo ai le olanga tau i masui, i le leanga. O leanga tele atu, leanga tele mai, a ia tātou wola faa manuia. Aisea, ina ia tātou i loa, o le mafuaanga leo lo tātou walawina, i le fe au ma le tala le leia le atua malana upumoni. Ina ia tusia lou ainga i le lisi, o ainga manuia. O ainga manuia. O le fe au o le sona i le tae au nei. Ina ia whamanatu ia te oe le kalesia. Le matanga aluenga mai le tu ma le tu a inga te tasi. Ia mautinoa. Ia e manino i lo vala uina. Ma tu sia ai lo a inga i le lisi. O a inga manuia o le atua. Vaenga mua o le sona o te whautuina e whapea. Aua le Faaleauga ina. Lo manuia. Lea le manuia. Lea au tu o le feau. Na valauina oe le kalesia. Valauina lou a inga ele atua. Ina ia e manuia. Mai lo vaenga mua le nao le sona. Aua le Faaleauga ina. Lou manuia. Faafena Faaleauga ina. Le manuia ua umana SAUNIGA. Sila le whamtalanga le apostolo Peteru. Mo Peteru tolu alon fai pasifulu. Awa o le fia manao i le ola, ma ia i loa aso le lei. So ia le tautala lona laulau fai vai upu leanga. Ma ona lau ngutu aua le tautala faa ole ole. E iai le taritonunga o ani me le lei e te faia. E toe faa lea o ngā ina uma o me le lei le ainga o le atua. O lo e tautua ina ai le atua ma le ngaluenga. Pe a fai e te masani ona e tautala lau faiva po le lau faiva i upuleanga. Ma ona lau ngutu e tautala faa ole ole. Au tato muli mawina le fesese inga o itu e lua o le fainga o tato fainga malo le atunu pele. Ua tele tala faaleanga e te faafofonga mo tatou faalongo ai. O lau ngutu o lo tautala faa ole ole. Peitai, i totonu le ainga o le atua, ia aua nei faalea o ngā ina, faamanuianga le atua na valawina ai oe. Ina ua e masani e te tautala i le upu leanga. O lau ngutu aua le tautala faa ole ole. Fai mai afia manao i le ola. Ma ia i loa aso le lei ma aso manuia. E manuia ai lo wainga. So ia le tautala. Tautala ia. Tautala i upu leanga. Aua le tautala faa ole ole. E faa se sei nai. Ma fasi o tia ai ni anganga i totonu. O le fe au ma le ngaluenga le atua. Aua lea, nei Faaleauga ina lou manuia, ma mele faamanuianga le atua, i mea lelei e te whaia. Ona o upu ma le ngangana, e te tautala ai i le aso ma le aso. E le ngate i totonu o le ainga, totonu o le feau ma le ngaluenga le atua. Mai Paulo, ia Roma, o le nei, aua nei tau leanga ina lo utou le nei. O la le mea le tautala iai le apostolo. Ua tautala le apostolo i le feesesea inga
talu ai o e tau mafa I manu, mafua o la au. Manisi e na o fua o la au. Ona fai ai leo upu pe whaasala ai, po upu whaatau waa e tau whaatau waa I na hai, e le tasi o le tasi. Sila sila mai, o upu whaatau waa. O lona winga, aua ne I maumaua o me lelei, aua le maumaua lo tau ti ngā. Aua ne tau leanga ina lo o tau lelei, ona o upu whaatau waa. Ma le vaai whaatau waa o le tasi I le tasi, na mau lea, o me lelei na e whai. Le ala lea le kālesi, aua ne tau leanga ina, lo o tau lelei. Tala le apostolo Peteu. Lua Peteu e lua alon fai pelusfu. Awa a faina lato so sola ai mea leanga ai le lalolangi. Ina ua ilo le lei o le li o le faola lea o Yesu Keriso. Ai toi fa lave lave ina ma to I lalo I la to inamea. Ona tele ai lea o le leanga. O lo lato unga I lo lato amatanga. Na tu ua le lalolangi tatu o mai ona o Yesu ma le tala le lei. Ai a fai e iai ni winga to I lalo. A fai e iai ni tu ina nau. E avea ma awala e toi wha lave lave ina ai. Le manuia wa saunia e le atua. Mo lou a inga. Mo oe le uso pele. Mo tātou le e ka le sia le atua. A fai ai ai se mea e toi wha lave ina ai. E ala I winga. Ma mionga to I lalo ma le tu ina nau o le angasala. Fai mai, whamtalanga le apostolo le fionga le atua. Ona tele ai lea o le leanga. O lo lato I unga. Lona winga, e le iu se le lei. E iu le leanga. Me lea le vaenga mua. Aua, ne I faa lea o ngā ina. O manuia mai le atua. Ona oni winga to I lalo. Ona oni winga e toi wha lave ai. Lau au nanga I le atua ma le loto fia. O le wha manatu. Whai mai le tusi lo iuta mua fo I pue lima o le mau masani. O te fia wha manatu atu fo I a te utou. I le mea na utou I loa na mua. Na whaolaina e lea li I le nuu. Ai le nuu ai kupito. Ai muli ane ua wha umatia. E ia o e na le wha. O le ale atala. Na whaolaina e le atua mai. Ai kupito le nuu na nofo polonga ai. Na malanga atu lea e o le nuu. O le folanga o le nuu o le manuia. Ai le tau nuu. Ai sea. Fai mai la fionga le atua ai muli ane. Ua wha umatia e ia. Mafu angana le vaenga mua. Le kale sia. Aua ne I wha le au ngaina. Le mea na leina vala wina o e le atua malou ainga. Ia e manuia. Fa mai mo petere lua fa I pue valu. O e tau suwai la tau a whaalonga tai le upu. Na tō fia fo I la tau I lea lava mea. E ali mai ua whamtalaina le apostolo Peteu. O le tangata ua masani I le whaalongo ngata I le upu. Ai umane ua tusia ai o ia na tofia Faapitoa e le whaalongo I le upu a le atua. Le ala lea, le kalesia. Aua ne I whaaleao ngā ina o manuia mai le atua na walawina Faapitoa ai oe malou a inga I tātou le kalesia. Ina ua tātou whaalongo ngata I le upu a le atua. A whai e te soifua whapena I tutonu le kalesia le atua. E te whaalongo ngata I le upu a le atua. Na vea lea o oe o se tasi. Na tō fia Faapitoa. I lea lava mea. O lona winga
e le iu i le manuia, a e iu i le malai. A ingo le atua, au le wha leo ngaina. Le mafua anga o lou wala au wina mai le atua e ala i le whi au malana ngā ruenga. Ina ia e manuia. Vaenga mua nā le whi au. Vaenga lona lua. Fai oe mātali i manuia o le atua. Ia avea oe. Fai oe mātali i manuia o le atua. Whafonga ia i le upo Yesu. Mātai o 5 fai upo e whasu matolu. Talai Yesu fai mai ua autou whalongo. Na fai mai, ia e alo whaatu i le lua te tua oi. A ia ino i le uaita mai i ate oi. Mai Yesu, o le mea nā ua whalongo nai tu te whaia. E te alofa i le lua te tua oi. A e ino i le uaita mai i ate oi. O le nātura lea o le angsala. Peitai le kalesia. O le vaenga lona lua o le whiau. Fai oe mātali i manuia. Ia sila lani mana onga o Yesu. E Fai-Lauga ai winga o le atali i manuia. Ma le awhawhine manuia o le atua. Fai pue whasu malwha. A o te whai atu au i ate outou. I outou walo lofa atu i e waita mai i ate outou. I outou whamanuia atu i e ua whetu mai i ate outou. I outou wanga lele i atu i e ua ino mai i ate outou. I outou ta talo fo i moe ua tua i fua mai ma whaasaua mai i ate outou. O winga ia o le atali o le atua. O winga ia o le awhawhine o le atua. Ua o mai e Yesu ma Fai-Lauga mai winga ia. O winga ia e iloa ai. Le atali i manuia o le atua. Le awhawhine manuia o le atua. Le whanau manuia a le atua. Pai maia, talai ngā Yesu le maulea. Ia outou. Ia outou alolofa. Ia outou whamanuia atu. Ia outou wanga lele atu. Ia tatalo fo i moe. E anga leanga matua ina ma whaasauai. Le kalesia le atua. Fai mātali i oe o le atua. O winga ia i loai. Le atali i o le atua whaafonga le whai upu. Whaasuma 5. Ina ia whaia outou. Mātali i o loutou ta maa oile langi. O le na te whaoso ilo na la i e uami o leanga atoa ma e uami o le le. O le o langa whaamangana. A o, whaalongo atu tala ole. Nisi foi tu o le ngā luenga le atua. Maisi Samoa. O nisi o ainga o le kalesia. Ia uanga leanga ina. Ia e ala lea ile. Tau fia po le tipiina. O le ala vai. Ina ia luatu ai le vai ma le paipa e feinu ai ma tau mawhai ia ainga. Ai ua motusia maanga leanga ina. Ia i foi nisi tūlanga ua tau fia whanau wa onga anisi o le kalesia. Ia onga a le afio anga ma le nu. O winga anga leanga. O winga le alofa. O winga e whaalia ai le ino. E tai whai mai Yesu. Ia outou. Alolofa atu i e uaita mai. Whamanuia atu i e ua whetu mai. Anga le lei i e ua ino mai. Ta talo mo i lātou. O whai oe mātali i o le atu. Awa o winga ia whai mai Yesu. Ina ia whaia outou mātali o lo outou ta mā o i le langi. Le ainga pēleo le atua. O lale umio e iaili. Tonu o le au mana ngā luenga le atua. A le tatalo. A le au le atua. Ia avea oe mātali. Atali i moni au le atua. Pa fonga fai pe fasu ma le valu. Le nei ato toa ona le leo la outou wa mio. E pei o lo outou ta mā o le langi. E ato toa. Ona le lei o ia.
Le ale mana onga o Yesu. Le atali o le atua, le afafine o le atua, le whanau o le atua. Whai mai le whetalainga Yesu ma le mana onga. Ia ato tōna le leo la o tō wā mio. E pei o lo tō tamā o le langi. Le kāle sia. E tatau ona e soo i lo tamā i le langi. E tatau ona soo le atali ma le afafine. Le kāle sia le atua i le tamā o le langi. Au tātou moli mawina le nei Faitau i le tūlai mai o le whai ngā mālo. O lo wa tūlai mai nei e tau aveina lo tātou watunu pele o Samoa. Na iaso sa tātou moli mawina. O lo vevesi mai lava fafo. A o lo toa fi le mū pea lava. Le whātau nuina o le whonotanga. E whaia ma le loto le lei. E whaia ma le loto a lofa i le atunu. Na wau tue whaalongolongo au wha. I le whātau nuina o le whono ma le awala na whaia i le whono. E matua fia le anganga. E iai tangata o le atua. Wa tō fia e le atua. E whai ma whāteita inga le lei. I le atunuu. I mea le lei e whai ai le atunuu o Samoa. Ai atu tonu le kālesia. Whai mai le whionga le atua whitalai Yesu. I atu atoana le lei o la o tō wāmio. Ia pei o lo o tō tamā o ia. Whaenga lona lua nā le whiau. Whai oe mātali i manuia o le atua. Whai oe mawhawhine o le atua. Whai oe maainga manuia o le atua. Mo mope te tolu whai upaiwa. O le maulava na autu waile le so. Ina ia iloa o le mele nei na walawina i outu. Ina ia maua e outou le manuia. A vea lou ainga SISDAC. A vea lou ainga o whaafofonga mai li tae aure nei. E tūsia i le lisi o ainga manuia, o ainga o le atua. Na walawina Faapitoa, e le atua i le whiau mani ngā luenga le atua. A o tua atu o le whiau mani ngā luenga le atua. Ina ia e maua, e outou le manuia. SISDAC, ia tātou i loa moutou silafia. O le mea le nei, na walawina ai tātou. E le atua, i lona finangana, ia tātou manuia. Ia e manuia. Ia vea lau le matanga luenga o lo e ngalue ai o se matanga luenga manuia. Ia vea le kale sia o lo e ngalue ai mo le atua i lana wala au o se kale sia manuia. Ia vea lou ainga. O lo wa iai fe au ma le wala au le atua. O se ainga manuia. Mai leo Paulo mo te Salonia lua whai pasuma lua. Ina ia outou sava vali, ia tatau i le atua. O le na walawina outou i lona malo, malona manuia. Tātou te le sava vali, i mea tātou te loto i ai. E le sava vali e tusa mamana onga o tātou loto. Ai tātou te sava vali, ia tatau i le atua. Ia tusa malona fina. O le na walawina outou i lona malo, malona manuia. Le wala au le nā. Le wala au Faapitoa le atua SISDAC. Mo oe malo ainga. Ina ia, e iai lona malo. Le malo o lona manuia. Le ola e whau. Vaenga whai o le whiau. O winga le lei o le manuia. O le manuia o le atua. E winga le lei. O winga le lei o le manuia. Good behavior of blessing. Sila iai
i le whamtalanga le apostolo Peteru i lea lava mea. Mo Peteru tolu whai pue valu. O le unga le nei, ia loto ngā tasi. Finally, all of you be of one mind. O le winga le nei lea, i to tonu o se matanga luenga manuia, e tasi o lato loto. I to tonu o se ekalesia, ai ai winga ia e tasi o lato loto, wa ali mai o se ekalesia manuia. E whapenai tu tonu o se ainga, o le unga le nei, a loto ngā tasi foi se ainga, o winga nā o le manuia, o se ainga manuia. Whai mai leo le afionga le atua, o le unga le nei, o loto ngā tasi o tō uma, ia whealo fani, ia alo lofa i le auso, ia muti vale i le alofa, ia anga le nei. O winga ia awa aia i se atali o se afafine, o se ainga o se ekalesia o se matanga luenga, ua whaailoa mai ai o se matanga luenga manuia, o se ekalesia o whaamanianga, o lo ainga o se ainga o manuia. Pai mai whai upe sumatasi, ia alo ese i le leanga, ia whai me le leanga. Ia sa ili le file mu matau sisi i ai, o le mana onga lea, o le wala au Faapitoa lea tua, tātou te leo, e whai le leanga, ai se leanga, alo e se ai, whai me le lei. Sa ili le file mu, matau sisi i ai. O tonu, o le tāua, o le tūlanga o lo tūlai mai lo tātou mālo sa moa. O lo o vevesi i le whaavae, o le tūla fono, o le whaavae o le mālo. Mai iai le talitonunga, o le whaavae, o le tūla fono, e mawhai, o na whaafi le muina ai, le ese inga, aisea, o le tūla fono e whailoa ai, le matau o le tangata i le atua, tusi o Fai-Lauga. O le tūla fono e whaailoa ai, le usitai o le tangata i le atua. O le tūla fono e iloa ai e te alofa i le. Whai mai lea, ia sa ili le file mu, matau sisi i ai, o winga ia o le tangata manuia. Le tio whai mai Jesu le tusi o Mataia, 5 o lon whai upuiva. Amu ia o e whaatupuina le file mu. A waeta ua i latou o ata lii o le atua. Winga le ia o le manuia i loa ai, o oe le tangata manuia, o oe SISDAC o le kalesia manuia. Ea, e tasi loto le kalesia, i ona ta whae fia. Au tūlai mai te tātou ngā ruenga i au kilani. Whaafitai le atua i lona whaatangaina, o le fausia o le malu o le atua. Ua i loa ai, le tasi o loto mawhina ngano, o le whanau o le atua, i mata ngā ruenga e fia. Loto e tasi. Ina ua whaia le fono, a le komiti, ai au whalongoina, au nā le atua o lo whaaleo mai le manaonga. Mai salafai na saunua mai le taitai o le kalesia po le mtanga luenga i salafai sunga ia mautangata. E avatu le akiau napa au kilani e fia au mai ai sefe soani mo le ngā luenga o lo fausia i au kilani. O winga le lei ia o le tangata manuia, o winga le lei ia o le kalesia manuia, o winga le lei ia o se matanga luenga manuia, e tasi o latou loto. E maua le whealofani. E iai le alofa Faleuso. E le nao na alofa ai muti vale le alofa. E anga le le. E alo i mea le anga. Ai le ngata i lea. Fia e whai mea le le. O lo sa ili ale file mu.
tau sisia i le file mu matangata uma aisia fai mai le fionga le atua ale mafai ona mau le file mu e le aise tasi o tātou e sawa e le aise tasi o tātou e tūsia i lalo o tangata o le manuia o atali ia o le tāua ia o winga le leia e whaali atu e le tangata manuia o le kalesia manuia awa e fia fo i le atua e sila ia fai mai apostolo Petero tolu mua fai tapetolu fai pasuma lua awa fo fonga o leli o lo whaasanga i e ami o tonu liu mai fo i ona talinga i ala tou whaatonga au fo fonga o leli o lo whaasanga ma le tuasa i e fai ami o fia te lelea e sila mai pe a sila fia winga lelei o le manuia o lo o a mio ai lo na tali i malona ai a te talo atu fo fai mai e li liu mai and his ears are open to their prayers e te tala e le atua lana whafo mai le whamtalanga le Faisalamu se lau sumaleiva se lau ono lima ua tele le filemu o e nau i lau tūla fono me lea a o tātou iai le masina o lo o laungaina ai le whaatauaina o le tūla fono o le atua e PAIA e tonu malelei fai mai le fionga le atua a ona e nau i le tūla fono o le atua e te savali ai ma e whailoa ai lo usta i le atua whailoa ai lo matau i le atua whailoa ai lo alofa i le atua o lo e nau i ai fai mai lea e tele le file mu o e nau i lau tūla o winga le lei o e manuia nau i le tūla fono nei masina whaatai lau whai ngā luenga o lo laungaina i leo tae au le autua o le nei masina o le tāua o le tūla fono Sefuluai a o le whamtala e le Faisalamu a fai e te nau i ai o oe o le ainga manuia e tele le file mu i lo ai o winga le leia o le manuia a o na aliali mai i a te oe e kalesia o lo ainga mai tātou uma o nai loa lea e moni o oe o le tangata o le manuia paenga mua o le whiau au al whaalea ngā ina lo manuia i winga to i lalo ma le vai ma le tuina nau o le angasala paenga lona lua ia fai oe mātali i manuia o le atua fai mātali manuia o le atua ea e winga le lei le manuia e ali mai ai o winga le lei na o le manuia o SAUNIGA e kalesia awana valawina o tou ona o lea lava mea awana tingaina ke riso lava o le sui o tou ua tuina mai ai e ia le whawa mo outou ina i autou muli atu i ona tūlanga a usuina le nei vi whamanatu mai ai le alofa siri ese o le atua e ala mailo na alo Iesu Keriso fai mai le apostolo Petero lea na tinga ina ai Keriso e fai mausui ina ua uma ona avea Iesu e fai mausui ua tuina mai ai o le whaao mo outou mo tātou ina ia tātou muli atu i ona tūlanga au ina ia tātou fia e winga o le manuia o winga o le atua alofa ma le atua au suina le nei wa mai le whaonga le a ve ai lo ai o le ai na Mama,
O le tātou te talo whai. Lo mātou tamae o i le langi. Ua whai uina nei le sauninga o le aonga sā. E ala i laua fionga. Ma le vi inga e whaamanatu mai aia i mātou. Le siri ese o loa lofa. Na ofo mai ailo walo pele o Yesu Kiriso. Ma e tō fia ma wala uina ai i mātou i lo fina ngalo alofa. Ina ia a vea i mātou. O ta ngata manuia e le ngata au mātou iai i le olanga nei. Au lo mātou whaatalitali le manuia sili wa e fola mai. Na e fina ngalo ai mo i mātou. Ia manuia ai lau e kale sia ma lau whanau. O e fia i le whaoletanga. Whaafitai lau a fionga ma le tatalo. Ia mawhai ona pa i fina ngalo mo mātou loto. Saunia i mātou. Mo le manuia ua saunia ma fola mai. Ia vi ia lo lava suafa lo mātou atua e whaavavau. Whaafitai tele e ala Yesu i lo suafa. Tai mi Faapitoa nei o le tau ahoina o Sefuluai ma taulanga i luma o le atua. Pe whaua e le tangata o mea le atua.
A outou, outou whao au mea. A ua outou whai mai. Ia e au mea ua mātou whao. Ua outou whao o mea Sefuluai ai a outou mea. A toa ma Taulaga. Ua matua whaafanoina outou o le nuu malamu. A ua outou whaoa au mea. Nau mai o mea Sefuluai ai o outou mea umalava i le whale tuai mea. Ina ia ai mea ai lo whale. Ia outou tofo mai a te au i le nei mea. Ua whetalai mai ai e ova o au. E au tele toina pupuni o le langi mo outou. Masa atu le manuia mo outou. Ina se ia silili o tele. O le au saunia le tatalo. Lo mātou tamā pa i ai o lo fio mai. Nei tae ao mātou te whaafetai i le ola ma le malos. Na e fo ina i lono. Whaafetai mo au whamanianga. Whaafetai vāvenga. Nei tae ao ua mātou tui nā tui o lupa. O Sefuluai a toa mataula. O mea na e polo ina i mātou e ao i no mātou. Au le ilau o fio e whaapa ia. Mo le whaungai. Lau ngā lue. Sili ai o na lawe ina o sena. Mo lau malo. Au le ilau fio se iai au whamanu ianga i lau nuu i le ni Sapati. Ia vi ia lava o e lo mātou e tua e whava. E whava ula. Amen. Le se ngai tātou mane sau Faapitoa le nei Sapati. Yo le tulata ua le nei o le Faitauina o le afionga PAIA le tua. Pangaunga mai lo wao, lau taita ia i tātou se taru. Le atua lo mātou tamae le ofio le langi. O le amata Faitauina lau afionga PAIA. O le sulu i o mātou wae ma le malamalama i o mātou wala. A lofa lea lea li iese i e soaswane mai. E ala i le mana o lou lava ngang PAIA. Wai ui lava ina tusia la mātou ngangana. Ai whai ngata o na mātou malamalama pese alo fina ngana. O le lea ngang sae fio mai, tātou malau o fio. E manui ai. Faitauina o lau afionga PAIA. I lou swafa i Yesu. Amen. O iai le tusi ua filifilia i le Fai-Lauga. I le whenga inga tuai le tusi o whamasino o lona mta upo iwa. Lau faitauina mai le foi upo e vanu. Se ia whangata mai le foi upo e Sefuluai. Whaafonga maia. I le faitauina o le afionga PAIA le atua. Na o atu la au e whaauina se tupu mo i lātou. Na lātou whai atu ai lea i le olive. Nā whaia oe mo mātou tupu. A ua whai mai le olive i a te i lātou. O te tuuna ea loulololo. O le mea e whaamamafi nā tuai le atua atoa matangata. I loa lua tuai e pule i la au. O na whai atuai lea o la au i le mati. I nā sauia oe. E whai oe mau mātou tupu. A ua whai mai le mati i a te i lātou.
o te tuuna ea lo usua malie. Maufua le lei I lo watu ai e pule I lao. Ua whai atu foi la au I le vine. I nasa uia oe, e whai oe ma mātou tupu. O na whai mai ai leo le vine I a te ilatou. O te tuuna ea lo uaina. O le mea e whawhia fia I le atua antoa matangata. I lo walu atua I e pule I la au. O na whai atua I fo I la au uma I le la au tui tui. I nasa uia oe, e whai oe mau mātou tupu. O na whai mai ai leo le la au tui tui I la au. A whai tau te wha maoni, o na wha wina o au e whai mau tau tupu. I au tau o mai. I au tau wha tuatua mai lo paulo. Ai a whai e le ai. I a alu atu le afi ai le la au tui tui. Ma wha umatia a rasi o le panona. Pa manu ia mai le atua e tusa o le faitauina o la na fionga paia. Ma ia tu mau atu pea lona vi inga. Nei e o I le whaavavau. E whaavavau lama. Amen. Donatoia
fia foi le nganga e Faafeiloai atu i lau sunga le teitai ao pa le ainga. Ia mai se le maave ese o le kalesia a sofitu sa moa tuto tasi i le lalolangi. Whamanuia le atua i lau whafonga. Ia mai se o lau tāpua inga i le nei tai au. La o whaia le tātou talo. Lo mātou tamae o le langi. Ia lava le atua la wafio i le nei tai au lo Sapati PAIA. Ao nofo whatali o lau e kalesia i vaenga ese o le nei lalolangi. Po se alo fina ngalo le nei tai au. Mātou wole Faapitoa nganga PAIA. Pai mai o mātou loto mo mātou whamoemoe. Ia vea au fionga PAIA o le a mātou whalongolongo ai. Ia whamalosia ma whatupu ina i pēr lo mātou whatuatua. Au mātou whataritari atu le nā tai au ma le asu. E te toi a fio whalua mai ai. Whamanuia le rātou whafonga. So soani mai lau mea whaingaluenga vai ma le whataua. Whaunga ina o se au penga i o au le ni tai au. I lau suafa Iesu o ole ma talo tua nei. Amen. O le nei tai au ma le tātou wheau filifilia. O te whaautuina e whapene. Ia avea o e masetasi e le mawhai o na whaatawina. E mawhai na whaatawina o e tupe. E mawhai na whaatawina o e upu ma whaamatalanga. E mawhai na whaatawina o i tuina naunga ma mea o le nei soifuanga. But be someone that cannot be bought or sold. Pea whai tātou te maitawina e si o tātou atu nuu o Samoa. Mai lava i le taimi na Amata ai ia Palota, le masina o Aparila. Se ia o mai lava i le neiva yasu. O loo vevesi lava lo tātou atu nuu. E tua ina e leisi pati i le amio pio ma le amio le tonu. E to tele faipule sa palota ina mai e lato i tu malo. Ua toi Pauu le palota o na o le fai unga le whamasinonga. Ia lato whato sina sa fai. Sa lato tuina atu tupe i tangata. Ina i mawhai o na palota ia i lato. E tō tele fo i tangata o si o tātou atu nu Natalia ina nei whato sina. Ma ua le mawhai ai o na lātou whaia a lātou whiriwhiringa sauloto. Ma le ami o tonu. Le ti ofai mai le whamatalanga le tamaitai perfetta o Elena Waita. I lana tusi e tā ua o le education i lona i tūlau e 5 ma le fitu. Fai mai le whamatalanga le tamaitai perfetta. O le manao mia pito sili o na maualunga i le lalolangi le nei. Maua vea o se manao mia i to tonu o le kalesia le atua. O ni tangata e le mawhai o na whaatawina. The greatest need of the world today is the need of men who will not be bought or sold. E manao mia ni tangata e le mawhai o na whaatawina. E le whaatawina i tupe. E le whaatawina i upu ma whamatalanga. E le whaatawina i tuina naunga o le nei soifuanga. Mea lo na lua whai mai le tamaitai perfetta o lo whai ma manao mia pito sili o na maualunga. The greatest need of the world today is the need of men who in their inmost souls are true and honest. E manao mia ni tangata e whai mea moi, ma whai mea tonu. Aisea, e toa tele tangata e whai mea pio pio.
mawhai mea pero. Pe mai le mea lona tolu, le manao mia lona tolu. The greatest need of the world today is the need of men who do not fear to call sin by its right name. E manao mia ni tangata e le fefe e tau sao le anga sala I lona ingoa. E le fefe e tau sao le anga sala I lumo le atua. E le fefe ufi ufi le anga sala le stanga e tau sao le anga sala I lona ingoa. Tele taimi tātou te ufi ufi ono o le vale nei. Ai manao mia ni tangata e le fefe e tau sao le anga sala I lona ingoa. Fa mai le mea lona wha. The greatest need of the world today is the need of men whose conscience is as true to duty as to the needle to the pole. E manao mia ni tangata e matua whamaoni o lātou tiute. E tu mau le whamaoni o lātou tiute. E pei ona tu mau le nila I le pole I mātu. Ma le mea lona rima. Pe mai whamtalanga tabai tai perfetta le manao mia sili o na maualunga le lalolangi nei. Maua veha se mana onga maualunga I to tono le kalesia le atua. Men who will stand for the right even though the heavens fall. E manao mia ni tangata e tu le mea moi. E tu le mea sao. Tusa pe Pauu le langi. Pe au e se uma tangata e whasanga tau ia te oe. Ai a whai te tū le mea sao. E au le atua ia te oe. O le tusi lea sa tātou Faitauina. O le tala ia ki tiona ina ua whato I lalo e ki tiona au tau o mitiana. Ona o mai leo le nuu mawhai atu ia ki tiona. Ki tiona. O oe a lea na whaolaina Israel. Mauta mana nao. Ina ia e sau e whai mo mātou tupu. E te sau e pule ia I mātou. A uma oe. Ona so o mai leo lo watari. E pule ia I mātou. Whafonga whamtalanga tu spaia. Whamasino e walu whai upe lusu malua malusu matolu. Ona whai atu ai lea o tangata o Israelu ia ki tiona. Ia e pule ia te I mātou. O oe malo watali. O le atali o lo watali. Awana e whaole ina mai mātou. Whafonga la le tali al tangata e le ma whai na whatawina. Vai upe lua sumatolu. Ua whai mai ki tiona ia te ilato. O te le pule ia te outou. E le pule lo watali ia te outou. E pule lava Jehova ia te outou. O le tali ale tangata e le mawhai o na whatawina. I le whae ea ma upu a tangata. Ina ua mwhato I lalo e ki tiona mitiana. Nei loe ki tiona. E le oia na mafua na madu maloa I Israel. A o Jehova. Mafuanga na. Mai ki tiona o te le pule. E le pule foi lo watali ia te outou. E pule lava Jehova ia te outou. Pa mai whamtalanga tu spaia. E wha se fulu tausanga. O file mule nu. I lalo le taite inga ki tiona. Aina uoti ki tiona. Pa mai whamtalanga tu spaia. Ua toe foi le nu. E ifo I a paala. Ifo I tupua. Pangare nu, ese le whai ngofie o na whatawina o latou roto. Na latou I le atua, tali tonu ma tāpua I le atua. A o lea ua toe o, e ifo I a paala. Be someone that cannot be bought or sold.
mai le whamtalanga tu paia woti ki tiona. Ona tūlai mai leo lona tali e ingo ia amaleko. Ua manao api meleko e whai matupu, e fia tupu. Walu lo na tina, ma le ainga lo na tina, taua nau e manao ia tofi e whai matupu. Ua tongi tupe isi tangata mo walato o mai. Ma fasioti isi atali o ki tiona e fitu se fulu. Ona ole nau i le tofi. Ai na sao mai ai le wi e ingoa ia i o tama. Pa mai la whamtalanga le tuspaia, wo mai i api meleko ma tangata o le awhau ia whai matu. A o whalongo ia i o tama. O le saula i o tama ua tū mai lunga le maunga, ma ua whai mai upu ia sa faitauina o le tātou tusi faitau. Na whai le fono o la au. O lewa i ono walu. I mea ni o tā la au. I au tele i loa ingoa o la au. I la itena i la au o te loa ingoa. O le palm tree, o le palm tree, o le oak tree, o le mango tree. Vaenga umai ana i le fono o la au. Pa mei o whaile la tau fono. Tau sa ili po ai se e whai mo la tau tupu pe pule i ate i la tau. O e pule i la au. Whai ma tupu o la au. Wai ulau la tau fono ma la tau filfilia o rive. Pa mai whamtalanga whai upo e walu ma whai upo e iwa. O na la tau whai atu lea i le orive. Ia lau sunga orive. E nea sauia. E whai mo matou tupu. Lea ua umale le matou fono. Ia lea ua matou filfilia lau sunga. E whai matupu ia te i matou. Ai whafonga le tali a orive. Whai upo e iwa. A ua whai mai le orive ia te i latou. O te tu una ea lo ulo lolo. O le mea e wha mamafi na atuai i le atua a toa matangata. I lo walu ai e pule i la au. Fa mai le whamtalanga a orive. Mai le whai ngata ia orive o na alu e whai matupu. Ai na sili atu ia orive. Na sili atu le tāua i le olive o lona vala awina. Le mea na vala awina ia le atua. O ia na te au mai le suau. But the olive tree said to them, should I cease giving my oil, with which they honor God and men, and go to be promoted over the trees? Nei loa l'olive. A whai alu e whai matupu. O ai la o le au maia le suau le whaonga. I SAUNIGA. I le atua. E sili atu le olive. Le tāua o lo na vala awina, le mea na vala awina ia. I lo le alu e whai matupu. Waenga mua le nao le tātou lau. Aua nei whaatawina lo wala awina. Pe whaife au, pe toina, pe tia kono, o le ala wasau tofi o lo e na lue matautua i tono le kalesia. Pe tofi, pe le aise tofi. Te mena tau ia te oe le tae aule. Na wala awina oe e le atu. E iai le wala au Faapitoa le atua i lau soifua ma lo tātou ola. I tala atu lava o nei ngā luenga tātou te ngā lulue ai le nei soifuanga pe te tala au, pe te whaiaonga, pe te loia, pe te whai ngā luenga i tono le factory, pe te aonga, e iai le wala au maua lunga le atua i lau soifua. I tala atu lava o tātou ngā luenga i e whatino ma whai le vai atu. E iai le kol Faapitoa le atua i ate oe. Le whai mai ai le lua le Timoteo iwa, whai upe walu ma le whai upe iwa. E tusa ma le mana o le atua. O le na whaola mai a te i tātou, ma wala au mai i le wala au PAIA. E le tusa ma tātou ngā luena. Ai tusa ma lona lava fina ngalo. Ma lona lofa tu noa.
E mele whamtalanga le apostolo. O le wala au le na wala wina ai o e maha ue le atua. O le wala au paia le atua. Tele taimi a oti le tangata. O na tātou whapea lea o le wala au paia le atua. O le wala au paia le atua. Lea na wala au wina ai oe au e maua le soifua ma le ola. O le wala au whame o le wala au mai runga. O le wala au paia le nā. A le atua ia te oe. Au e te manatu maa i lo wala au wina. Au e te whaatala le lo tātou wala au wina mai le atua. Au ane ia vea se mea o le nei soifuanga. E whaatau inai lo wala au wina mai le atua. Vaenga lona rua whai upa se fulu ma le whai upa sumatas. Ua le talia le olive. Mai ia tātou o ia mati. Mai le whai upa se fulu, whai upa sumatas. Ona whai atu leo la au le mati. Mati. Ia leo foi ua uma le fonutanga. Leo ua tasi moe moe. Le whawhitinga aliang. Ia o lausunga mati o le a whai matupu. Su mai e whai matupu ia te i mātou. Whafonga le tali a mati whai upa sumatas. A ua whai mai le mati ia te i latou. O te tuuna ea lo usua malie ma ufua le lei. I lo ualuai e pule i la au. E le whai ngata le mati na whai matupu. Ai e iai le me sili o na tāua i le loto le mati. E sili atu le tāua o na tiute. Na tōwhia ma Filipini aia. Whamai. O te tuuna ea lo usua malie. Ma ufua lele. E te luatu la e whai matupu. A o ai o le a whaia o tiute. Tāua. I le loto le mati. O na tiute. Na wala wina. Vaenga lo na lua o le tātou whea. Aua ne i whata wina lo loto. Nau te sila fia e lei loa me ia i o tātou loto pe au ina solonga le lei. Le soifuanga ma le olanga le. A o le teimi lava tātou te whetai ai ai ma whaafi tauli ma ti ngā o le soifuanga. O i ngā e loa ai o tātou loto. Aua nei whatawina o tātou loto i mea le olanga le nei. I upu matala a tangata. A ua i o whamtalanga la apostolo le tusi o muamokolo ni to e fitu. A lona whai upo e tolu sumalima. Whai mai le whamtalanga la apostolo. A e peitai ina ia mata ngofi ai. Ina ia au auna le lei foi i le alii. Ma le loto le fetoso ina. O le mea mata ngofi e le whai mai ai le apostolo. O le tangata e au auna ma le loto. E au na ma le loto e le fetoso ina. E leo se tangata e whaalongo i le tala, ia tosina iai le loto, whaalongo i le tala, tosina iai lo na loto. O le tangata e au na ma le loto e le fetoso ina, o le mea sili e na o na mata ngofie. Lona winga, o se isi whamitara, o se mea matanga, i se tangata ai fetoso ina lona loto. La wole nei taia. A wane i fitoso ina o tātou loto i mea tutupu mai. E iai mea tutupu i le tātou wholaunga. E iai whawhi tauli. E iai whaingatā. Au te mana e tau ia te oi. Tau te le maua i lalo nei se ka le sia le ai di whawhi tauli mani whaingatā. Nao le langi e maua ai. Au e soifua mo tātou wola le soifuanga le. Au ane i whaatawina lo loto. Tātou loto mau. Te i o le aso e fio mai ai lo tātou o li whao. Vaenga lona tolu o le tātou lan. Whai upa suma lua mar whai upa suma tolu. Wa le talia e olive. Wa le talia le mati. E lei ma whai
e upu, ma tō whinga matulanga, o na whātauina le olive ma le mati. E sili o na tāua ia i laua, mea na vala au wina ai, mea na tō whia ai laua. Mai whai upa suma lua ma suma tonu, ua whai atu fo i la au le vine, ia vine, ia, wa uma fo i le fono la au, ia o lau sunga lea ua, tasi moe moia, ia, sumaia, e whai matupu, ia i mātou. Whai mai le tali le vine, whai upa suma tonu. Ona whai mai ai lea o le vine ia te i lato. O te tuuna ea lo uwaina o le mea e whaafia i le atua a toa matangata. I lo ualua i e pule i la au. Whai mai le whamtalanga le vine, oi. O le alu atu la au te whai matupu. A o ai o le a whai au tiute mo whai waia na vala au wina ia. Wa ule ngaosi atua le waina. Le fai ai wha manatunga. A waru watu la e whai matupu. O ai o le a whai a le tiute lea. Le leisa isi. Ese le wha maoni. Wha maoni o le vine. I lona tiute. Na vala au wina ia. E whai. Waenga lona tōru. Whamaoni, aua nei whatauina lo whamaoni. Aisia, e tele taimi, tātou te whamaoni nei masina, ai o resi masina o le whamaoni. Aua te whatauina lo whamaoni. I le tusi o luka lo na mtau pasuma, le ono whai upa sefulu e whangata whai upa sumatonu. O lo whamatala i nā, e Yesu, le au auna, le whamaoni. O le whai mai lea o le tau whainga Yesu o lea whamtalanga. O lea tala. O lea whamaoni i mea i titi. E whamaoni foi o ia i mea tele. O lea e le whamaoni i mea i titi. E le whamaoni foi o ia i mea tele. O le whamaoni. E amata mai mea i titi. Tātou pe ele a mana ia mea iti. Pese ilonga o mea te tele whatoa tātou whamaoni. Ale formula le atua. E a mata mai lava i mea ni. Ona tātou whamaoni. Whamaoni nei mea iti na. Whamei Jesu. Na vele oe. A pete whamaoni mea iti na. E mawhaifoi ona e whamaoni mea tele. Whamaoni. Lima tala whamaoni suwaina iai. Lima tala e lima suseni. Nisi tangata pe e lea mana. Ia o mea iti na. Whamaoni mea iti. Melona lua. E iloai li whamaoni. Whamere whai upasuma lua. A whaifoi wa utou le whamaoni i mea ale tangata ese. O aise na te tuatu ia te outou. A o tau rava mea. Mai whamtalanga, petalainga Yesu. A whai tātou te le whamaoni mea tangata ese. Mo mua whamaoni mea iti. Mea lona lua. Whamaoni i mea a isi tangata. Ia, bo se whatitei. A o na e poroina mai se tā vale a nisi tangata. Ia, ai alu la tawale listanga. E tingana e vai atu i omo patu voi lea ai alu ala tofa oso e numera tele pole ai langa leo sau tawale. Ai o lau ai alu lau tawale. Ia e o atu lo omo ia fale mu. A o atu patu ia fale mu. Ai o tawale listanga. E te alu la to. Ma Yesu fa maoni mea listanga. Ia pe te paro ina foi se moa vau alisi tangata se tulou Sapati o le atu. A o esposa au moa, e tau atu lo i maa popo ngaki o la au volele. E te whaatawhatafa i tele mana o volele alu e lunga le moa. Ia e whaunga moa isi tangata. Ia po e maa apo o patu o la au volele alu e lunga lana e leo sau moa. Wha maoni mea tangata ese.
mua whamaoni I mea iti, lua, whamaoni I mea tangata ese. Mea lona tonu. Mai whai upasuma tonu. Tau te le mawhaia o na auauna I le atua atoa mamamone. O le mea lona tonu. Whamaoni I le atua. La uore nei tai au. Aua nei avea le lockdown. Ma le whamai lea tātou te iai. E te le whamaoni ai le atua I o tiute. Ma mea whai tono. O whai mai el tus paia. Aua nei avea le lockdown me te le whamaoni ai au Sefuluai. Whamaoni au Sefuluai. Whamaoni Taulaga. Whamaoni au tiute. Whamaoni au tofi. Whamaoni le atua. Aisea. Na maritu so whalinga E lua lona whai upesifu. Ia e whamaoni se ia o lava I le oti. Ona watu le ia te oe o le pale o le ora. O le umi le nā tātou te whamaoni ai. Te le whape whamaoni nei, ai le whamaoni lewa yaso. Ma meri whamtalanga tus paia. Whamaoni se ia o lava I le oti. La wore nei taia. Aua nei. Whatawina. Lou whamaoni. Iaua nei a vea mea o lo tūlai mai le nei soifuanga ma le nei ola. Le whamai. Ma wala tātou te le whamaoni ai I le atu. Pa mai la whamtalanga tus pai. Watu nei la uri ia I le la au tuitui. La au tuitui. Ia, sau ia whai mo matou tupu. Nā watu a la au tuitui. Tali sa PAIA la au tuitui. Pātusa I le tangata. Wa le mawhau I folava. I lona tiute, I lona tofi, e whaingofie. Whatau le tangata e whaingofie na whatau. Whatau upu. Whatau le whaea ea tangata. Whatau le mea o le nei soifua. E la uore nei taia. Ia vea oe ma se tasi. E le ma whai o na whatau. Be someone who cannot be poor or so. Aua nei whatawina lo wala awina. Aua te manatu maa mai o tiute ma o tofi ma le wala au na wala au ai le atua I ate oe. Aua nei whatawina lo loto. Aua nei whetoso ina lo loto. Aita mati ngā. Aua nei whatawina lo loto. Aua nei whetoso ina I mea o le nei olanga. Aua nei whatawina o lo whamaoni. The greatest need of the world today is the need of men who cannot be bought or sold. O tato iai I taimi whainga tāo nei soifu. O tato iai taimi whai wiu taimi na walo ia le tuspaia o na aso e ngatai. O toi titi o na tato waia lea lo tato o li whao. Ua fio mai ma ave na e tato o le manuia. SISDAC o le singi lea. Ma lo tato wha mui moe. Ua te wina le langi le aso e fio mai ai lo tato peresiteni. Ma ave na e tato le nuu. Ua umba o na ia SAUNIGA. Ua umba o na tape na ina o oe ma. Ai a vea oe. Ma se tasi. E le ma fai o na whata wina. I le swafa o Yesu. Amen. Lo mātou ta mai o le langi. Ia lava le atua la ua fio le nei tae au. Se au o mwhai o na mātou whalongo ai le nei tae au.
le atua mo onga man onga na yo matu ne yaua ni fai ngofia o na whatawina o matu wala aganga pa iai se Faafeiloa ina whamala malama ati i loto ma whamoe moe o lau whana o loo whanongo longo mai i nei tuasi o lo Sapati whamanuia i nei ngālue mai lava i lau auna taitai ma le ai o le au whai ngāluenga o a inga taitasi o lo tautuaina lau fio ma lau tala se yo lava yalo mo matou whana ne ia saunia i matou mo le whamoe moenga i le aso e te toe fio whalua mai ai i lo lava suafa Iesu ke risolo matou o li whaola ua ole ma talo tuaina